Allô, oui. Ouais. Non, je viens d'arriver à la boutique. Ouais. Je commence par la réserve. Ça marche. Et après, je m'occupe de l'étalage. Ok, pas de souci. Merci. Ouais, allô? Allô, ma belle? C'est Marco. T'en es où? Oui, oui, ouais, je suis devant le glacier là. Ah bon? Est-ce que vous avez un sac, s'il vous plaît? Ouais. Alors. Hop, tenez. Merci. Je vous en prie. Est-ce que vous avez un sac plus grand? Non, non, là, c'est les plus grands que j'ai. Hop. Alors, ça fera 12,67 €, s'il vous plaît. D'accord. C'est juste ici pour le sans contact. Ah, j'ai pas Bonjour. le sans contact. Attendez. Je suis pas pressé. Chier là. Alors, Hop, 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 hop. voilà. Je pense qu'il y a le compte. Ça, attendez. Ça, c'est une médaille de la Vierge. Je peux compter. Mais attendez, s'il n'y a pas assez, j'ai... Oui, ça va. Oh là. J'ai un deuxième porte-monnaie. Ouais. Attendez. Il me manque 20 centimes. Oh, Ah, non, ça va aller, ça va aller. voilà. Ça va être bon. Je vous ai donné tout ce que j'ai. Je vais regarder. J'espère qu'il y a le compte. 20 Voilà, centimes. j'ai plus rien du tout. C'est tout bon. C'est bon? C'est parfait. Merci beaucoup. Bonjour. Bonjour. Là, vous voulez un sac? Ouais. Non mais vous croyez où là? 18,50 € s'il vous plaît. J'ai crevé l'oreiller, j'ai dû rêver trop fort. Ça me prend les jours fériés, j'y clap dehors. J'aurais pas dû ouvrir. Allô, Yves? Ouais. Non, je viens de finir la mise en rayon, là. Ouais. Non, c'est rien. C'est rien. La caisse? Excusez-moi? Vous pouvez pas partir sans payer? Enfin, je veux dire, il faut payer, quoi. Non mais t'as vu ce qui passe. Je veux le feuilleton à la place. Tu vas les payer, hein? C'est que j'ai cru que... Pourquoi tu rigoles? non, c'est juste que vous avez l'air joyeuse. Bah ouais, c'est ma musique préférée. Non, ça, j'ai pas passé encore. C'est vrai qu'elle rentre dans la tête. Alors, Kato Sentai, prête à passer au tribunal cosmique? J'ai pas compris. Mais c'est parce que c'est une voleuse. Mais qui? Et Kaito? Sentai? Non, mais elle est connue au Japon. Du coup, ça fera 13,50 € s'il vous plaît.
Et voilà. Merci. Putain. Quel tocard. Qui a tout son taille. Hey Kaitou, je serai à la plage ce soir si tu veux continuer d'écouter de la musique avec moi. Ça fait longtemps que t'es arrivé? T'entends? Ouais. Vas-y. Quoi? La danse. Ah non, non. Si, danse. Non, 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 je peux pas danser. Allez, toi. Non. Je suis trop timide. How could you treat me like one you don't care about? Talk to her that way and then leave me like you did. No, you did, and she still, it feels just like it. You betrayed everything I told you I need. Now you're out of my heart, 'cause I don't need you the way I thought I did. Yeah, it put us in my past. Et tu t'appelles comment d'ailleurs? Angèle. Et toi? Moi, c'est Nathan. Par contre, je te préviens, hein. Dans 2 mois, je serai partie. Bah oui, bah, pas de soucis. De toute façon, je m'attache pas. Ah ouais? Ok, petit voyou. I was naive to think you'd come around. Truth is, you didn't put any effort in. You already knew it was gonna end. How could you treat me like one you don't care
Petit voyou. Tiens là, petit con, va. Petit voyou. Ta gueule. Si, je sens. Non, c'est ce qui est des courants chauds. Tu penses à quoi? J'entends les vagues. Et toi? T'as les cheveux gras. T'es sérieux? Qu'est-ce qu'il y a? Bah non. Pourquoi tu restes avec moi? Je t'ai dit que j'allais partir. Et t'es encore là. Et j'aurais dû partir sans payer, putain. Reste. S'il te plaît. Comment tu peux me demander ça?
Parce que t'es ma copine, je comprends pas ce qui se passe. Mais il se passe que j'étais censée partir avec mes copines. C'est même pas mes potes en plus. Et moi j'ai sauté sur l'occasion parce que je suis incapable, mais incapable d'assumer mon propre quotidien. Je voulais juste passer du temps avec des gens, c'est tout. Et puis après je t'ai rencontré et t'as été parfait. Non mais vraiment, t'as été adorable. Mais c'est parce que tu me connais pas. Tu sais pas qui je suis. Tu m'as fait oublier qui j'étais. C'est très bien, je vois pas ce qui va pas là. Ce qui va pas, c'est que je me reconnais pas. Bonjour. Bonjour. Combien je vous dois? 5,95 s'il vous plaît. Sans contact. Allez-y. Et voilà, merci. Merci à vous. Bonne journée, au revoir. Là, vous êtes tout triste? Ça va aller? Ça va, Allez, à bientôt. à bientôt. Nathan Tu vas trouver ça bizarre, mais si tu veux continuer d'écouter de la musique avec moi... Enfin, attends. T'entends? J'ai l'impression que t'as deviné qui j'étais. Je pensais que j'aurais rien à perdre. J'ai le sentiment qu'on s'est raté. Et c'est dommage. Je t'aime. Mon petit voilier.